Сахам сирин дойдум дьоннорун бука барыгытын бу Олоҥхо күннэрэ саха сахаланан эрэринэн эһигитини эҕэрдэлиибин, эһиэхэ дьолу-соргуну, иллээх эргэни баҕардаҕым буолуохтун. Дьэ, бу Олоҥхо дьылын көрсүө дьоллоохтук-соргулаахтык көрсүөҕүҥ. Баар дьонум барахсаттар кэнэҕэски үөскүүр кэнчээри ыччаттаргыт аал мас силигилии силиргэҕини үүнүҥ үөскээн сайдыҥ Эһиги тиэргэҥҥитигэр ымыы чыычаах буолан ыллыы-туойа, көтө-дайа сырыттыннар диэммин ис сүрэхпиттэн бу олоҥхо олоҥхо сылынан эҕэрдэлээн тураммын эһиэхэ барыта үчүгэйи, кэрэни, дьолу соргуну баҕардаҕым буолуохтун. Дьонум-сэргэм барахсаттар быйылгы бу олоҥхо дьыла саҕаламмытынан эһигитини эҕэрдэтиибин. Үөһээ үрдүк айыылартан көрдөһөн ааттаһан тураммыт кинилэр бэйэтини үтүө харахтарынан көрдүннэр, дьолу-соргуну тосхойдуннар, биһиэхэ барыта этэҥҥэ буоллун диэҥҥит үтүө санааҕытын тиэртэххит буолуохтун. Ытык-мааны Үөһээ Бүлүүлэр туох баар баһылайааччылар, кинээстэр, депутаттар биһиэхэ бу эһиил 2 сүүрбэ сылга буолар Саха АССР төрүттэммит үһүс сыллаах үбүлүөйүгэр аналлаах Олоҥхо ыһыаҕынан сибээстээн культура департамена уонна культура центра бу дьаһалтаны тэбис-тэҥҥэ кыттыһаннар үрдээх күүстээх үлэни ыыта сылдьаллар. Ол курдук бу ый сэтинньи үһүс күнүттэн ахсынньы бэһис күнүгэр дылы Олоҥхо декадата биллэрилиннэ. 10 күн устата туох баар киһи барыта кыттан, элбэх тэрилтэ хабыллан, элбэх түмүк мероприятие ыытыллан, сүрдээх бэккэ сылдьахтаахпыт. Бу күнү быһа Үөһээ Бүлүү улууһа олоҥхоннон эрэ олоруохтаах диэн. Тоҕо диэххэ биһиги олоҥхо тыынын, олоҥхо өйүн-санаатын, олоҥхо чыпчаалларын барытын билэн-көрөн кэлэр олоҥхо ыһыаҕар Дьэ, үрдээн билэр-көрөр дьон тиийиэхпит наада. Тугу да билбэт, тоҥ хаһаах дьон тиийдэхпитинэ эмиэ хочотуох буолуо. Онон үөһээ Бүлүү дьонноро олоҥхону билэллэр эбит дэтэр курдук дэлби кыттан хаалыаххайыҥ бары, ордук салайааччылар. Уонна бу ахсынньы бастакы күнүгэр Ынта Микита диэн аатырбыт олоҥхоһуппут олоҥхотун тула улахан күрэхтэһии буолуохтаах, биир күннээх. Онно дьэ кинээстэр, культура дьиэлэрин салайааччылара бары кыттаҥҥыт бириистээх миэстэҕэ киирсиэххит наада диэн ыҥырабын. Уонна бары бу күннэргэ сомоҕолоһоммут бастакы улахан тэрээһин буолар бу Олоҥхо ыһыаҕын сибээстээн культурнай мероприятиеларбыт дьаһаныбыт, онон буолан дьэ кытаатан бары кыттыҥ, көх-нэм буолуҥ уонна дьэ үөһээ бүллэр тоҕо үөһээ дьиммитий ону хайаан да көрдөрүөххэйиҥ наада уонна барыта бу сырдатар көрдөрөр сүөлэринэн тарҕаныаҕа үрдээх үчүгэй мероприятиелар буолуохтара диэн сүрдээн диэн эрэнэбин уонна дьэ туругурдун Үөһээ Бүлүү, туругурдун Саха эрэ, туругурдун Улуу Олоҥхо буолар. Үтүө-мааны дьоммут-сэргэбит бары билэрбит курдук сэтинньи 25 күнэ Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Олоҥхо күнэ. Бу күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн 10 хонук устата бары Саха сирин үрдүнэн олоҥхоҕо аналлаах олоҥхону үйэтитиигэ, олоҥхоһуттары ааттарын үйэтитиигэ элбэх үлэ ыытыллар. Биһиги улууспутугар эмиэ олоҥхо декадатыгар бу араас таһымнаах күрэхтэр, идэ таһымын үрдэтии, ону таһынан бу олоҥхоҕо эһиил буолуохтаах олоҥхобут ыһыаҕар бэлэмнэнии, тэрээһин үлэлэрэ сөргүтүллэллэр. Ол курдук бу эһиилги буолар олоҥхобут ыһыаҕар бары улуус хас биирдии олохтооҕо эдэриттэн эмэнигэр дылы бары турунан, кыттыһан, сүбэбитин, соргубутун барытын холбоон тэриннэхпитинэ, бу кэлин кэпсэлгэ киирэр дьоһуннаах, бу олоҥхо оонньуулаах ыһыах ыһыллыаҕа. Онон дьоммутун-сэргэбитин барыгытын бу тэрээһиннэргэ кыттыһаргытыгар, кыттаргытыгар уонна бу бэлэмнэнии үлэлэргэ туора туран хаалбакка, культура эрэ үлэтин курдук көрбөккө, хас биирдии киһи бэйэтин кылаатын киллэрсэн үлэлиирин курдук нэһилиэк-нэһилиэк аайы тэриниэхтээхпит. Онон бу декада саҕаланыыта, бу декада кэмигэр ыытыллар тэрээһиннэр бу Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии тэрээһин үлэтин биир саамай улахан уонна эппиэттээх хардыытын курдук ылынан барытыгар көх-нэм буолан кыттаргытыгар ыҥырабын.